Jora hamyao kwrwirokni samo bachanai, kwrwirokni mokolni muktwi hwnai hasteo lockdown ni jorao Mungia kamini kwrwng kwrwng amchaio kwbangma borokrokni biyalni kokno haphangni thani sogwi rikha kokthumni bisingtwi Swrangchati koktwma channel ni kokthumnai Ajit Debbarma. Dophani kwrwi bigra lukurokni samo bachamani aboda bini chaya wngkha. Kha sitra borokni mokolni phon yakungno chor wngwi tabuk khunju thwi yorjak, sak bekereng derajak Ajit Debbarmani. Thangnai 16 salmari kwrak salo samung sitra tangnairokni yago bu tok khwlaiwi bwtharjakna naikha Swrangchati koktwma channel ni kokthumnai Ajit Debbarma. Robi Debbarma logi tei khorokbrwi borok twi lama kasubwi bu tok khwlaiwi bwtharnani bagwi chaitokha. Baksa bo sao abo pre-planning hwnwi, kubui tamo siya. Tangwi pre-planning khaima kwlaikha, kwrwirokno charwrwmani samungno chajakya wngwi da, eba khe haphangni samungno chubamani bagwi da, sumung kasajak tabuk phiya. Kogono tongo, jora hamyao samo bachanai boswk bai kaham o ha saka kwrwi. Obo haino jora hamyao chubachu mannairok Swrangchati koktwma channel ni reporter Ajit Debbarmano lama kasubwi bu tok khwlaiwi bwtharna naimano khwnawi nugwi tongwi manjakliya khorang ma tisaka. Mungia kami amchai Twi Kormo ADC village Nokhotola kamini lukurok saka, media ni bisingtwi satung watwi hwnyawi dophani kwrwijak lukurokno chubakha o lockdown ni jorao. Media ni bisingtwi Tiprasarokni birman jwngjalno phunukha. Jora hamyao dophani samo tongmani bagwi Ajit Debbarmano kok kwcharkha tei phan rwkha Nokhotola kamini lukurok chwng nini logi tongo hwnwi. Bini samung kahamni bwthai kaham mana tongmani, phiya samung sitra tangnairok Ajit Debbarmano bu tok khwlaimano selengmung phunugwi bunairokno dakti dakti khwlai romwi majra rwdi hwnwi koikha Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia tei hasteni Montri okra Biplab Kumar Debno. Takhuk bumung khe tamo wngkha? Ani bumung Kartik Debbarma. Bo je miya je jinis chwng nugo, chwng news nai tongmani, o bunai rok wngkha, bunai bini je bono first bunai kha Pobir Debbarma pho, chwng se cheno nukya, bini logi pajona tong pho, bono aro bui bwtharnani buna, bwtharnani naimani buma pho, bo thwiliya bini kwpal chorma bai. Bo baji thangkha, first aro me chwng khobor nugo, aro Satremani hospital kabo, ampore khowai twlangkha pho. Chwng abo nukhaino chwng bono tini kok khe theng sana ma bagwino chwng o je bunai rokno abo chwng selengjago, amno doi toi khai romnani bebostha khainani wngthuk. Bo kaisa media tongwi se chwng NGO bai chubawi se bo chwngno je kwrwi dophano magwi satungno satung ya watwi watwi ya khe aswk lockdown kolokma tong sini bo mairum chwngno se sene bwtwi nungwi khanwi toni. Chwng tabuk bono amtwi khe bukhai chini dopha jotono yakung baijak, jotono je nuknai swnai amtwi khai khe chwng takhe chini dopha bachai manai, chwng takhe chini dopha ha manai. Mwtwi khe kaisa kaisa chini borokno mwtwi khaimai mwtwi kaisa manwi bo, bo hai borok tai bachana hwnkhe onek somosya kutukni bepar. Chwng abo je bono kasuwi bunairokno chwng bono jon jono arrest khaina wngthuk. Aboni bagwi chwng Sir Memar Kumar, Sir Memar Kumar no chwng janogo. Chini Mukhyamantri Sir Biplab Debno chwng janogo, mo je durniti khainairokno bono jog logino arrest khainani romnai jate khe romna wngthuk. Tini ang thaisa thaini kok sanani bagwi ma phaikha, tamo hwnkhe chini Swrangchati media ni chini takhuk Ajit Debbarma miya bujakmani twiwi chwng abono naio. Bahai khe chini Tiprasa kiching Tiprasa obo hai khe bumani onek bulaimani obo onek chaya. Kaisa bo media no se obo hai khe bumani onek chwng selengo obo hai borok rokno. Aboni bagwi chwng naio bono koyek din ni bisingo no bono arrest khainani wngthung. Chwng tai kok kwcharo ang chini takhuk Ajit no bo, bono bo chwng chini nini logi bo chwng tongo, nono chwng supporter khaio, nwng dati dati no bono romnani wngthung. Bo kaisa obo media no se obo hai khe bui mano hwnkhe khwna ani kwpalo phano nini kwpalo phano jesani kwpalo phano bo khiklai mano obo hai khe bui mano borok kasui oboni bagwi chwng bo bono onek khe selengo bono romnani dorkar nango chini jor twi chwng jotono obo hai khe borokno chini Tiprasa no Tipra khe chini Tiprasa obo hai khe khaimani chwng onek chajak liya oboni bagwi chini takhuk song joto Tiprasa rok bono chajak ya wngwi chwng tini oro kuthumwi obo hai khe kok ma salaikha. Chwng tei kaisa kok kwcharna muchungo, bo Swrangchati ni kaisa media wngtwi phano chini NGO rok bai bo miliwi chwngno chini kwrwisa borok rokno chubawi tongo. Chwngno aswk lockdown kolokma wng thangmani chwngno mairum kwrwi chwng mai masa wng tongma rokno bo chwngno phaisa phuisa phano chario. Obo hai khe joto borokno bo chubai tongthini bini obo chaya wngkhana chwng abo uansugo. Bono obo haino borok selengwi de borok obo hai khaima kok kwlai chwng aborokno uansugo. Aboni bagwi chwng borokno je bunairokno chwng teibo doti daktino action najakthun, aboni bagwi chwng koimung naharta. Takhukni bumung khe tamo kha? Ani bumung khe Niresh Debbarma. Dopha hamkraini samungo news channel ni bisingtwi simiya hodani kwrwng kwrwng motha rok bai gwdalwi kwrwi rokno chubanai Ajoy Debbarmano bumano chajakliya tong kosong lukurok. Samung kahamni bwthai aswk sitra khe rwmani bo chajakliya. Haini bai bunai Probir Debbarma tei bini pal songrokno romwi dakti dakti maja rwdi hwnwi khorang tisai tonglaikha tong kosong Tiprasarok.